Nyob zoo os cov niam cov txiv thiab kwv tij phooj ywg, yog tias leej twg tau pom lawm no los ua lub siab loj mloog thaum pib rau thaum xaus, sawv daws thiaj paub tias yog vim li cas thiab zoo li cas. Ntawm no peb cov muaj ib qho xov xwm hnyav hnyav siab rau peb tej me tub me nyuam txoj kev saib maiv thiab txoj kev mus tsuas nke. Kuv tau pom ib tug puab yib, nws tsuas nke heev tshaj plaws na, nws tsuas nke heev tshaj. Tab sis nws lub qhov muag, ib zaug no nws lub qhov muag tau mob, tau liab ploog rau tau ob sab qhov muag lawm na. Zaum no mas tsis paub tias yuav pom kev thiab tsis pom kev li. Ces tej thaum ntshe yuav tsis tau, yuav tsis pom kev heev pes tsawg li na. Peb tej me tub me nyuam ces peb ntshai ruj rwg hais tias peb tsis muaj maiv rau saib los vim hais tias cuag li ho yus ho tsis muab muab rau saib los lawv tsis paub saib ces lawv muab coj mus tsuas nke ua no ces txhawj tias muaj ib hnub twg tsam lub qhov muag zoo li tus ntawm kuv ib sab no na, nej ntsia tus ntawm ib sab no mas lub qhov muag mas zoo no na, lub qhov muag mas tsis pom kev li. Yog thaum tias peb tej me tub me nyuam ho ib tug twg peb hais tsis tau, nws mus tsuas nke nws lub qhov muag zoo no ces peb cov ua niam ua txiv los kuj tu siab thiab kuj txaus ntshai thiab heev li na. Yog tias leej twg tej me tub me nyuam saib maiv ces yuav tsum qhia rau hais tias kom saib kom muaj sij hawm thiab kom saib los nws txhob muab tsuas nke loj loj na. Yog peb hais uas yus cem cem ces yus hais tias yus cem cem ces yus cem kom qhov zoo, tab sis lawv xav tsis tau ces lawv tias yus cem cem yus niam cem cuag li yus tsis yuav lawv no, tab sis yus ntshai ntshai hais tias tsam muaj ib hnub twg tej me tub me nyuam qhov muag tsis pom kev no yus thiaj cem cem xwb. Los nej cov ua niam ua txiv ua kwv tij leej twg tej muaj tej pab me tub me nyuam ces cov ntsoov them hais tias kom nws txhob muab lub maiv coj los tsuas nke loj loj na. Yog peb hais uas yog tias tsuas nke ces nws kuj eev hwm rau ntawm nws qhov muag loj ces kuj tsis tias yuav zoo li na, nws lub qhov muag los liab zoo tus ntawm no lub ces yuav txaus ntshai thiab yuav txaus tu siab rau yus tus ua niam ua txiv thiab yuav tu siab heev rau ntawm nws tus ua tub ua nyuam na. Yog tias thaum nws lub qhov muag tsis pom kev no lawm ntshe nws yuav tu siab heev thiab nws yuav tsis pom qab hais li cas li os. Ces kuv tham li no xwb, lwm zaus kuv muaj sij hawm no kuv mam ho rov qab tham rau peb mloog dua.